Pernah dengar suara dengkuran kucing saat mereka sedang santai atau dipeluk? Ternyata dengkuran ini ada manfaatnya buat mereka loh. Suara ini dihasilkan oleh otot laring yang berkontraksi. Getaran ini menyebabkan suara khas dengkuran. Dengkuran ini bisa menjadi tanda kucing sedang bahagia dan saat sakit atau stres. Beberapa penelitian bahkan menunjukkan bahwa dengkuran kucing ini bisa meningkatkan penyembuhan jaringan. Jadi, jika kucingmu berdengkur, bisa jadi mereka bahagia atau justru sedang menenangkan diri.